Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sanak. Kito kini ko nio maompuak balimbing tunjuak. Karena bentuknya orang menunjuk. Bahaso Minang tapi. Oke. Kita mukbang ini ya. Barang salah. Kita Awak mulai dari Nopri ko dulu ah. Tiga sendiri. Ado ompek ko. Lah, ang lu. Den dulu. Ya, ang lu. Bismillah. Kamera, buka kamera madok. Buka kamera madok. Gigit gadang. Au. Kamera. Baraso. Lemak so. Muntah yo. Aduh. Lah, alah, alah, alah. Dulu lah. Alan lu. Dulu. Ang lu, ang lu, Lan. Lan lah. Dulu lah. Kaden suan. Ndak, dulu lah. Baik, baik manih je nah. Raso paik-paik manih. Di godang. Oh no! Ajak Pak Lan leh. Awal Lan. Ada, merah. Gadang, gadang gigi. Tangah kali. Tahu dah urang dah. Gigi godang. Gigi sakali lai, nyo duo kali. Gigi godang. Boleh, boleh. No, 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 no. Oke. Ndak lomak. Asin-asin manih. Lebeu. Masam-masam. Manis. Oke, sanak, mukbang balimbing tunjuknya udah siap. Jadi, rasanya itu agak-agak pahit-pahit gitulah. Tabaliak-baliak cek manih lah, nyo kan. Jadi mukbang untuk hari kini, hari perdana kita, mukbang pertama sudah selesai. Jadi, kok ado ide-ide mukbang yang lain, dek sanak, komen di kolom komentar ya, sanak. Ditunggu komen selanjutnya. Ditunggu.